Bueno, este temazo, este además fue divino porque me lo encontré a Fito y yo ya lo había preparado para tocar con Marcelo. No, me dijo Fito, lo tocas conmigo, quiero estar yo. Grabemos una vez, me dice, juntos. Y descubrí un tema que yo no lo conocía de Abre, yo sí. No lo abrí ese disco. Sí, sí. Y Rafa me dijo, escuchá la despedida, escuché, yo voy a tu casa a escuchar la despedida, me dijo. Sí, yo lo había escuchado poco. Cuando porque escuché, Abre había escuchado. Oh, bueno, y Fitos me conoce, me dijo, ¿te gustó la pero despedida? ¿Cómo, por qué eligieron Abre? ¿Te gustó Abre la despedida? Me dice, porque yo lo compré, lo escribí en el 99. Fue tan grande el desamor. Por eso te gustó, me dijo. Mi amor, me cago. Restos de un navío que encallaba. Y acá Fito canta como. Yo te amaba. En los mejores tiempos. Igual, no vamos a ver. Vamos a ver si dice como vos. Vas a ver. Canta re bien. A mí me encanta Fito cantando, Que te salga de. Que salga total. Es amigo y si tiene que ser ex amigo, que se vaya a la concha de su mano. Es un corvinado. Todo nos parece intrascendente, no es cuestión. De dado de suerte, de esto se trata el amor. Tengo que correr, tienes que correr a toda velocidad, a toda velocidad. Él no quería poner voz. Y yo le dije, ¿no querés poner voz? Canta acá y canta acá y canta acá. Que canta el estribo él, ¿viste? Claro. Está bien. Y después Rafa le puso un chelo. Tengo que correr, tienes que correr a toda velocidad, a toda velocidad. Ya daré mi opinión. Dale. No, ya daré. Cuando después que pase un tema. No, después que pase un tema. El tema es indiscutible. Sí, no, es muy...